Rojo weş, yewşemeyo weş, temaşekerdoxê ercayê, ma bi yew new bernameyê Tarîx û Komel verba şima de yê. Ma wazenê no bernameyê xo de rehmetî Ehmedê Dirêhî yad bikerê. Ehmedê Dirêhî bi nameyo resmî Ahmet Kasımoğlu, Çewlîgij bi, ey 50 ser xizmetî Kurd û Kurdistan kerd. Kekê Ehmed Dirêh 13 aşmê Gulûn 2019 de Diyarbakir de nêweşxaneyê unîversîte de şi rehmet. No rid ra ma wazenî bi no bername rehmetî Ehmedê Dirêhî yad bikerê. Beşdarê no bernameyê mi cinîyê xanimê kek Ehmed birêz Bedriye Semra Kasımoğlu, embazê ey ê Fakultê Ziraat Erzurum ra û dostî ey 50 ser birêz Refîk Karakoç, akademîsyen Doktor Nurettin Beltekin, hem Çewlîgij o, hem jî xebatê Vate ra û hem jî aktîvîstê kekê Ehmed ê ziwan ra ey weş nas keno. O sê her wext Mehmet Selim Uzun, Mehmet Selim Uzun serrûn 70 ra kek Ehmed Dirêhî nas keno. Înan pîya Partîya Demokrata Kurdistan de û kara û komelanê sivîlan de karê siyaset kerdo. Û koma xebata Vate de zî pîya xebat kerd. Û mi zî koma xebata Vate de bi kek Ehmeda pîya xebat kerda. Ma no bername de wazenî bi çend hetana kek Ehmed Dirêhî bide naskerden. Şima heme xêr amê, sarî çiman ser amê. Şima hemeyan rê spas kena ku şima ma nişkitî amê beşdarê no bernameyî bî. Xêr mîyan de bi seyr. Mîyan de bi. Mîyan de bi. Çiman ser o spas kena. Temaşekerdoxê ercayê, verî ez wazena çend qalan rehmetî kek Ehmed ser o vacî. Cuwa pey ez qal dana xanima ey birêz Semra Xan. Berê kek Ehmedê Dirêhî 1949 de dewê Palî Pul de ameyo dinya. Babî ey o wext barajê Îrfanlî Anqara de kar kerdo. O rid ra ey şî Anqara, ey mektebo ewilîn Anqara de wendo. Îta de, yanî xusûsîyetê Îrfanlî, mekteb û perwerde îtayê kek Ehmed serê zaf tesîr kerdo. No derheq de birêz Nurettin ma rê qal bikiro. Cuwa pey ey lîse Xarpêt de wendo û unîversîte zî Erzurum de Fakultê Ziraat de wendo. Ma esas ma no bername de wazên çend hetanî ser o vindere. Yew, xebatê kek Ehmed Kasımoğlu ê 74 ra heta 80 xebatê sîyasî. Sego ma çend ray ardi ziwan, 1974 de Çewlîg de ra verîn yo komela sivîl ameya awankerdiş. Bi namê Bin Genç-Der, kek Ehmed Kasımoğlu hem awankerdoxanê aktîf nê na komel ra yo, hem jî demekî serektîyê na komel kerda. Wexto na komel amê girewtiş, serek bi. Kek Selîm û kek Nureddîn behsê na xebatî bikirî. Û cuwa pey kek Ehmed xebatê xo ya sîyasî remnaya, ey çend ray mi ra behs kerdibi û 1977 de Kongrê Partîya Demokrata Kurdistan ê Koyê Cûdî de sey endamî Komîta Merkezî ame vîjnayîş. Û no rid ra zî cuwa pey surgun bi. Weka Semra no surgun ser o jî ma rê behs bikero. Û 1980 de ame girewtiş, hepsî Diyarbekir de, zîndanê Diyarbekir de mend. O wext ra pey gure ra ame eştiş. O yo mudet Çewlîg de, Darênî de tîcaret kerd. O wext dermanê ziraat ser o hêna zaf xebitîyenî. Xebatê xo ya nebatan zî wina dest pê kerda. O mudet aktîf sîyaset zî kerd, hep de ca girot û zaf ray şi kuyan ra cenazeyê gerîlayan ard. Û cuwa pê hêna gêra gure, yew mudet Urfa de kar kerd. Cuwa pê Diyarbekir de kar kerdêne. Wexto Diyarbekir de sey muhendisî ziraat kar kerdêne, ma o wext yewbîn nas kerd. O wext ra kewt mîyanê xebatê Gruba Vate. Xebat Gruba Vate de ma 9-10 serr pîya kar kerd. O wext yew per ra Gruba Vate de kar kerdêne, yew per ra nebatan ser kar kerdêne û peynî xebatê xo yê nebatan sey kitab çap kerd. Berê kek Ehmed Dirihî, sego mi va, 13 aşmê Gulan 2019 de Amed de şi rehmet, cayê cenet bo, mîyanê gul û gulîstan de bo. Belê weka Semra, ez nika wazena qal bidî to, ti bi kilmkî, verê wazena ti keyê xwu sere, yanî behs bikirî. Ti kam, ti sinî yo keye ra ameya, sinî yo keye ra, ez zana ti wayê rehmetî Doktor Faîq Savaş a zî, belkî bi çend qalan eşkena behsê Faîq Savaş bikirî. Û şima û kek, ti û kek Ehmed şima sinî yewbîn nas kerd. Kerem ki. Weka Semra kewt sankî, welat de wina yo problem esta, ge-ge elektrîk şino, ge-ge înternet qut bena. Kekê Nureddîn, ez zana tu rehmetî kek Ehmed ser o yo xebat kerdbî. Na xebatê tu Vate de zî amê neşirkerdiş. Ti wazenî, yanî backgroundê keyê kek Ehmed. Aha, weka Semra ti eşkena, nika ti fam kerd. Yo ara înternet ma şi. He, mi va, ti wazena binê behsê kê şima, behsê kek Ehmed bikerê. Şima sinî yewbîn nas kerd. Kerem kir. Ez hêverî semedê vefadarîya şima û Çarpel Medya ra spas kena. Xasya şima estî. Ege ewro beşdar in program bî, kek Refîk Karakoç, kek Mehmet Selîm Uzun, kek Doktor Nurettin Beltekin û kek Seyîdxan Kuruj ra cîya cîya spas kena, şima xêr omey. Spas weş, spas. Temaşekerdoxî hê ekranon vera ma temaşe kên, yin ra zî Diyarbekir ra silamon şirawena. Tabî yo merdimig heyat xwu 70 serr ina dinya de vîyarna, ço nêeşkeno mîyon çend deqayon, çend saeton de xulase bikir. Hele hele eg ino merdim dormalê xwu de tesîrê muhîm verdayo û bê vinertiş xebitîyo û gure endena beno zor. La çendêk mi ra ome, ez Ehmed şima ra dona şinasnayîş. Çiman ser o. Ez dewa Cor Ulyan ra, dewa ma, ma ra dewa Pîl zî vacîyeno, giradayê Darêyênî ya. Eşîrê ma Yexkîg a. Teber dew ma ra von kî Teyron. Verînon ma vatên, feqîyê Teyron kalik ma yo. Û nomey kê ma zî, nomey kê ma zî ra yi ra yeno. Wexto ke va kê Teyron, dewa ma pîyor kuyena vera. Ma pîyor merdim yewbînon. Dewê ma dewêka pîl a. Mîyon dew ma rê vonî kê Şekêr Axay. Wexto de, wext xwu de nam Şeker Axê bibi. Şeker Axa hetan deşta Diyarbekirî însan şinasnên, nas kerdên û heta heta ser ya lawik vacîyaybî. Babî mi Abdullah Yasîn o. Yasîn torn Şeker Axa yo. Dayê mi Koçera Getman a. Kê Îrem ra ya. Îrem ap Şeker Axa yo. Ma hot bira yo û di way ê. Birayon mi pîyorê yin wendeyî. Tor pîl ma Doktor Faîk Savaş o û tor qicekî ez a. Kekê Faîq 25 ser mi pîler o. Ege ki biwaz derheq Doktor Faîq Savaş Hîşyar de qisey bikerî, seranser yo program lazim o. Belê, înşallah ma o qede program virazî. Înşallah. Ewro tena ez kilm behs yi kena. Doktor Faîq Savaş şima zî zon 49 ra yew bi. Kurdon Tirkîye ra yo mudeyo derg ra pê hêverî 49 tenon veng da. Zegi Apê Musa vono, eksî ra ard resna sifir. La yin zaf ezîyet dî. Kekê mi pê hesreta kirdoneya emir xwu ra 50 serr vîyarna. Hûne zî en şarton xirabon de hîrî rê nimtikî ome zîyaretê wayon û birayon xwu, Diyarbekir ome, Ruha, ma Ruha de bi, ome Ruha. O kekê mi ver zewaj xwu Başûr de pêşmergetî kerd. Xizmetî Başûrî bibi. Kekê mi Faîq tim qayîl bi Kurdistan id bicûy. La şart kirdonê re musaît nîbî. Hanî ine Tirkîye behs kena. Seba gi cîney Vîyan Xanim kurdon Başûr ra wa, yin Almanya ra omê Duhok, uca de ca da xwu, ponc kêneyî û yo lacî estî. Ez û Ehmed gelek rey ma şî zîyaretê yin. Çend rey zî Ehmed têna şi zîyaretê yin kekê mi. O belê, ez zana yew ray ki ma Duhok de pîya bî, ma semê kombîyayîşê Vate şibî Duhok, kek Ehmed uca de şi zîyaretê, yeno mi vîr. Wexto şîyên kombîyayîşo, kombîyayîş gruba kurmancî, enê Vate, enê, yanî wexto bişîyên uca tim zatî şîyên dî zîyaretê. Kekê min Faîq 6 gulon 2018 de şi rehmet, Duhok de defin bi. Ma rehmê xwu bir ci. Tamam, Allah razı. Teşekkür kena. Rica ederim. Belê, wazena behsê kek Ehmed zî wa Nureddin bikiro. Ma, belê. Ma, ha, şima sinî yewbîn sinasna. Wazena ti ew behsê ayî bikirî. Ehmed ca de yo kîyeyo kurdperwer bibên, waştêne bişinas, yin dirî têkilî runo. Wextêk birayê Ehmed Abdulmutalîb Xarpêt id veterînerî wendên, kekê mi Bedrî zî endezyarîya înşaat wendên. Ehmed semedê zîyaretîye birayê xwu şîyên Xarpêt, eşnaweno birayê Doktor Faîq zî ho uca de oneno, wazeno yi zî bişinasno. Uca ra pê têkilîyê yin dewam kena. Kekê mi Bedrî rojêk şîyên esker, zaf vor varabî. Rahar Darênî û Çolîg nabênî yin gêrîyabi. Ehmed o wext şeftîya şeker Silxon Çolîg de xewitîyên. Seba gi erebeya şeftî ê arazî bi, Ehmed ome Darêyenî, kekê mi Bedrî bero Çolîg, uca ra şîyêr esker. Reya verîn Ehmed o wext kê ma de mi dîbi. Wext waştişê mi Ehmed şino birayê Seîd Elçî, Sadiq Elçî ra vûn, ti bî mi rê kêna biwaz. Sadiq Elçî tira vûn, ti mi ra, ti merdim mi nî, ti barixê mi ra nî, o qey ti yên mi ra îna vûn? Wi zî vûn, ez zona, ez merdimê tu nîya, ez barixê tu ra ez nîya, la ez îna vûna, ez îna wazena. Ena ser îşte qisey ken, xeberdayîş kenî, wi zî yon Sadiq Elçî zî yin nîşiknon, yon mi wazon ê wext. Yon kê babî mi wi wazon. Waştiş mi zî o qede beno. Belê, spas kena. Kek Nureddin, ya ez zana tu hem kek Ehmed, yanî yo wexto derg ra nas kenî, pîya huqûq şima bi, hem Vate de, hem teber Vate de, hem o tu kek Ehmed wext ko şi rehmet, tu kek Ehmed serê yo nuşte Vate de nuşt, yanî tu ey ser cigirayîş kerd. Tu va eşkenê mi behsê keyê, yanî background de enî, sinî yo ca de bîyo pîl, sinî yo kultur de bîyo pîl, ma vac, bi taybetî o perwerde Îrfanlî, Îrfanlî de mayî mendiş enî sinî yo tesîr ser kerdo. Kerem ke. Belê, spas kena. Ez teşekkür kena seba ana xebat, seba ana program. Kek Ehmed yew merdimo zaf erjayî bi. Heto bîn ra semedê famkerdişê tarîxê ma û nizdî, xususan yê Çolîg û xususan xebatê kirdkî de yew aktoro pîl o, yew xebatkaro pîl o. Coka semedê famkerdişê na nê xebata nê warî, famkerdiş kek Ehmed zaf muhîm o. Coka hem mi di rey tedim mulaqat kerdî xwu ra, yanî sohbet ma cîya bî, feqet sey yew program hem semedê doktorayê xwu hem semedê tan nebatan ma di rey mi tedir roportaj kerdî. O ey, sey vatişê ey ez behs kena. Kek Ehmed Pul ra, dewê Pul ra, aya dewê Pul mintiqeyê Govderî de ya. Govderî bi xwu yew mintiqeyê Palî ya, la nika Govderî bîyo di het, semed nê taqsîmatê îdarîyê newi. Yew qisim Govderî girêdeyê Çolîg o, yew qisim Govderî zî girêdeyê Palî yo. Kek Ehmed het Çolîg ra yo, dewê Pul ra yo. O dewê Pul de, a mintiqeyê Govderîyê Çewlîg de wextêk heta Ziwêr, uca de yew hezaz beno. O hezaz ra, ridê hezaz ra nê şarî nê mintiqa Çewlîg de, dewê Çilkanî de uca de konut virazenî, yenî uca. Yanî zafê ma vaj, şarî Govderî yê hem Palî hem Çewlîg nika ma eşkenî Çilkanî de bibînî. Yî zî wext yenî Çilkanî. La kê yê, kê Emer Axa yo. Kê Emer Axa Pul ra, kê Emer Axa ra yo. Kê Emer Axa ra yo. Va na axatî ça ra yena? Va wextik mîrê Palî, yanî axatî gorê vatişî temsîlkarê mîrî yo. Axay temsîlkarê mîr ê. Ma vaj, va hetî payîz ya, wexta ki ver bor vareyîş, va mîr xwu rê temsîlkar vîjneno. Her dew de yan zî her mintiqa de semedo ki zimistan nişkeno xwu ci rast, uca de çîyan xwu rê temsîlkaran vîjneno. O kam rî aba şaweno, o axayê, axay mîrî yo. O a mintiqa de sey wekîl mîrî, sey temsîlkar mîrî kar keno. O kekê yê rî, pîrik yê rî, yanî Emer Axa ra zî wîna yo aba omeya. Yanî semedo, yanî temsîlkarî mîr wekîltî da ci, aya mintiqeyê Pul de, yan zî aya mintiqeyê Govderî de sey axay, sey wekîl mîrî kar kerdo. O, ma vaj problemlî aya mintiqa de çi beno, Emer Axa mudaxile keno. Yan zî Emer Axa temsîlkar meselan safî keno. Coka, yanî yo mesela wexta ki a mintiqa de bena, benî sey wekîl, sey halkerdişî mesela ven dûnî Emer Axayî. Heta yo meseleyê 25 de yo mesela esta, mesela o muhakeme bîyîşî Emer Axayî esta. Dema ki ma vaj Çewlîg kueno destê Kirdan 25 de, Mîyalanij, aya mintiqeyê Çewlîg de Mîyalan est, Govdere esto, o merkezê, ma vaj Govderî Çewlîg ya. Mîyalanij erzenî qereqol ser, o dest nanî mîtralyozê qereqol. O bacê wextê hereket şikena, ey benî donî çi? Emer Axay. O mîtralyoz benî donî Emer Axay. O Emer Axay bo tenê safî, yanî binimn yanî. Bacê tabî semed nê rid ra Emer Axa muhakeme beno, feqet beraat keno. Tabî keyî ra, ena fekî ra ma eşnaw de wîna yo mîras yi esto. Yanî o mintiqa de hem hetî keyî ra hem me vaj beşdarbîyayîşê 25 ra yo mîrasê înan esto. Demek qijîyê xwu de nê çî eşnawitî, yan zî pîyê xwu ra, pîrîk xwu ra nê çî eşnawitî. Kek Ehmed semedo kî ma vaj o Hezaz ra ame Çilkanî, Çilkanî de mendî. Çilkonî de mendî. O babî yê barajê Hîrfanlî yê Anqerî de xewtîyo. Uca yew baraj, yew awbend virazîya, dest pê kerdo. O de sey karker şu uca bixewtî. O qij xwu zî berdî, keyê xwu zî berdo. Uca yew çîyo taybet esto, tabî yew çîyo zaf xususî esto. Baraj de yew mektew amo viraştiş. Tabî baraj de muhendîs estî, teknîker estî, ma vaj, muhendîs Ewropayij estî. O mektew zî goreyê înan yew perwerde dano. Coka mektebî mintiqa ra binê cîya wo. Mesela mekteb de îngilîzkî esta. Şima zanî Tirkîye de îngilîzkî sinifa, yanî mektebo verîn de hema new dest kerd pê. La mesela Kek Ehmed hotayan de mektebo verîn de dersê çi guret? Dersê îngilîzî gureta. O semedo kî o qijî, yanî ay wendekarê mektebî zafî qijî wendekaronê, yanî qijî wendexonê, ma vaj muhendîsan, teknîkeran vesaire. O ey zî yo wayîr yo, ma vaj kulturo berz ê. O Kek Ehmed în ra de îstîfade keno. Hatta vanî a dormalê mekteb de dew bî, ay dew zî, qij dew, ay dew zî amenî mekteb. O înan pê tirkî ma yarî kerdinî. Çunkî aksan, înan de aksan çin bi. Yanî tirkî Kek Ehmedîn mekteb ra musê, tirkî Îstanbul musê. Yanî ay qijanê muhendîsan ra. Ay dewij îz yo tirkî, tirk o aksan qisey kenî, vun, hadi behs kenî, vatin ay tirk dewij yanî. Ay kotin min û birayê min dima vatin dil çırpıklayanlar, dil çırpıklayanlar. Yanî pê ma yarî kerdin. Yanî wext qisey kenî sey Îstanbul, şey, Tirkîye Îstanbul, zon xwu dun yo bînun ir. Uca ra ma vaj yo çîyo o zaf qîmet dênî o çîyê xwu, perwerdeyê xwu yê Hîrfanli zaf qîmet dênî ci. Reyna ma vaj baco omo Xarpêt, feqet Xarpêt serun hotayon de zaf hema tirk nibib yanî. Xarpêt, şima zanî, o wext hema binêna kurd bi yanî. Yo, o zerrê o kultur reyna bîyo pîl. O reyna tabî Xarpêt de in seran peyînin binê belkî şikya la tim uca giranî kirdan bî. O zerrê o îklîm de Kek Ehmed bi pîl, bîyo pîl. Yanî çîyo ke ez, mi tira fam kerda, heta unîversîte yo ma vaj rêxistinê sîyasî de zaf tekîlîyî nîbîya. Yanî sîyasetkaran de zaf yo değiş guretişî nîbîyo. Feqet çi bîyo? Yo hetî kultur ra yo aîdîyeta zaf bihêz tede bîya. Sek beno kî Kek Refîq behs bikiro. O mesela ziwan xwu rê, kultur xwu rê zaf ma vaj girideyî bi. Çunkî a çîya, çî de, yanî îklîmî kî tede cuyo, bi xwu wîna yo îklîm bi. O aîdîyetî yi zaf bihêz bi. Bihêz bîyo. O unîversîte de, yanî reya verîn erqilîyo xwu kî yanî a kurdan rê yew çî est, tadayî. Yanî yew tadayîya eşkera esta. Uca unîversîte de pê hesîyeno. Uca zî yew pankart, unîversîte de, yanî vernîyê unîversîte de yew pankarta pîr daliqnawa, ay nijadpereston tirkon. Pankart ser o wîna nuşto, vato, Türk, komünistler ve köpekler giremez. Yanî komunîst û kutik nişkên bikul zerrê unîversîte. Va mi yew tirk ra persa, ez persa, mi va, tamam ez komunîstan fam kena, çimayî qestî çi kenî, la nê kutik kamî? Va xwu fekit gewexna niva yanî. Mi fam kerd ki va kurdan ra vanî yanî. Yanî a îfade sey heqaret kurdan ra yeno vatiş. Ay ra pey va ez arxilîya xwu ki yew tadeyîyo eşkera û binkî, pardon, yew tadeyîyo binkî kurdan rê esto. Unîversîte de, cayan bînan de ez wîna pê arxilîyawa û barcê zî xwu ra badî unîversîte, unîversîte de zî mesela belkî kek Refîq behs keno, unîversîte yo ser zîyed wenda. Qey semedo ki grev, şu grev uca, grevê wir, semedê grevê wir yo koto yo çî, boykot. Boykot o yo ser unîversîte bîya derg. Wîna fam beno ki unîversîte de hêdî hêdî yo çî tede virazîyo. Yanî yo aktîvîzm o, beno ki o wext zaf yo pêrî yo sîyasî nêbîyo. La yeno famkerdiş ki yo bingeh uca tede virazîyo. Barcê tabî beno ki wextê ma sîyasetî ra ew sîyasî bîyayîşî ra behs bikiri, ay cayan têkilîyê yê û ay bîno munasebet yo sîyasetkaran senî bîyo, ma eşkenî behs bikir. Tamam, belê spas kena. Ma ez nika tabî wazena qal bidî kek Refîq, semedê ku înan Erzurum de Fakultê Ziraat de pîya wendo. Ma zanî ku o wext heme zanîngê Tirkîye polîtîk bî, wîyeno demê 68, ma vonê neslê 68, hema hema yanî o wext, o wext birêz Îsmaîl Beşîkçî zanîngê Erzurum de sosyolojî de doktor bi. O wext Orhan Tandoğan uca de gerrê birêz Îsmaîl Beşîkçî kerdo, vato no kurdçî yo. Çunkî o wext Îsmaîl Beşîkçî kurdan ser o xebat kerdêne. O rid ra zî Îsmaîl Beşîkçî hotay yo darbê edar de amebi girewtiş. Yanî ne zî ma sey dîpnot, noto jêrîn ma vacî. Berê kek Refîq, ez wazena ti behsê kek Ehmed yê serranê Erzurum bikirî, şima senî yewbîn nas kerde, uca de rewşa sîyasî sinîn bî, rewşê şima sinîn bî, yanî bi keroyî atmosfer sinîn bî, kam şartan û şartan de şima yewbîn nas kerde, şima pîya embazê kerd. Kerem kî. Ombazan rê merheba û temaşewanê ma rê zî selam û hurmetî xo şewena. 1971 de ez şîya Erzurum. Mi dest bi Fakulteya Ziraatî kerd. Ahmet mi ra ver bî. Verê ma şîbî Erzurum. Wexto ku ma şî Erzurum, verê kî şono hemwelatîyanê xo geyreno. Diyarbekirî yew ra de bî, ma yewna şinasna. Û badê kî xo rê ca geyreno, kura de mano. Enê banê yurtxurî bî, ma tede nêştanenî star bibî, destê faşîstan de bî. Û aye wa ma dekewtî orte, yew bi yew yewna geyray û kurdî enwa yewna şinasnay. Û peynî de ma hemîn şî mîyan de suka Erzurumî de banê tepiştî, kirê kerdî. Û mesela yew ban normal ma vacê eger 100 kağıt kîra jî bibî se ma talebê şînê vatînê 300 kağıt, 400 kağıt. Aye wa ma banê kîra kerdînî, ma mîyan de suka Erzurum de star bî. Ma yo tay ombazê min o Diyarbekir jî bî û Ahmet zî tay ombazê ci li Semsûr bî, li Bîngolî bî, Çewlîgî bî. În zî cîranê ma bî. Ma yew mehla de roniştî. Erzurum de wendiş rehet nêbî. Û ro ama ma vacî faşîstan gala ma kerdînî. Zaf ombazê ma derbê zaf xişnî werdî. Tira çend hebî ombazê ma badî aqlê xo zî vinî kerd. Çend hebî merg ra xelisîyay. Ay program ma pêro bîbî yew qelb. Ma yewna pêro yewna şinasnenê. Heta yew ara ma di tena, hîrê tena nêştenen şêrê bêrê, ma xo mîyan de grûbî viraştîbî. 10 tenê, 15 tenê, dersê cîn bibîn zî, çinê bîn zî, ay pîya şînê amênî. Ancax awa ma xo muhafeze kerdînî. Camêrdîya Ehmedî, comerdîya ci, mêrxasîya ci, ombazan mîyan de, pêrnan de vila bîbî. O yew zî fîkîya ci meşhur bî. Ke ewnîyanê tenya zî amênî fîkîya ci, ke verê veng amênî ki fîkîya Ehmedî ya. Yew roc veynda mi da wa bê ma şêrê tay hemwelatîyê ma Diyarbekiricî, Ankara ra sinifo yewin wendo amê, fakulta doktorê bijîşka. Feqet zere de mendî, faşîste dormarê ci girot û nêştî vecî ma şêrê cîn biyarê. Ez o teyna ma şî û ma dekewtî qifledê faşîstan mîyan ro vîretî şî zere, ma ay ombazê xwu zî girotî xwu reyde, ma tade amê, yew zî vengê xwu nêkerd, ma ay wa xelisîyay. Şima di heb Zazayon de paşt da pîye? Aynen ano. Di heb Zazayon ma şî ombazê xwu ora ra girotî ardî. Ay wext ra ez zana ki Ehmed aşiqê ziwandê xwu bî. Yanî heta mecbur nêmendînî, Zazakî vêşêr sewbî ziwanan rê de qalî nêkerdinî. Car carana ma pêser bînî kombîyayîşan de, newe ra Zazakî başle kerdinî qisêkerdişê xwu û ma vatînî ma mîyan de Tirkî estî, Kurmancê ma estî, Zazakî nêzanê. Tadênê vatînî Tirka rê tercume bekî biqelibnê, wa bizanê ez wana çi. Kurmancî, a ki Kurmancî zanê, ma pêro Kurdî wa în zî Zazakî bonder bî. Raşt a. Yanî o wext ra, wext fakulte ra Erzurum ra ona Zazakî Ez behsa sera 1971, 2, 3, 4, 5 ay sera kena. Belê. O tira pey ma pêro hînî bî yew kîye, yew aîle. Çend Kurdî estî se, Kurdî Qarsî, Erzurumî, Diyarbakirî, Mêrdînî, Bîngolî, heme cayê. Ancax ma ura de şênanê bisterne. Yanî ay pora Ehmed, ez zana ki emrê xwu de ki ma yewna şinasnayîşê ma ra heta enka 50 serr vêşêr zeman vîret. A dostanîya ma, a ombazîya ma, yew roj ma yewna nêdejna. Siyaset zî ma şêna pîya kar bikê. Ma komelan de, partîyan de newe ra pîya xebitîyayî. Ziwanî ser o zaf xebatê ci bî. Ay qaydê ziwanî rê xebata xwu kerde ki yew xebata erjeya hûn. Şima pêro zanê xwu ra, heqdê nebatan de yew ferhengo zaf rind, zaf muhîm viraşt. Eserê ci enka ma dest o. Ferhenga navê nebatê a Kurda. Xebata zaf girîng a. Yew xebata erjeye barê verday, ruhê ci şad bibo. Dinya xwu bedilnay şî, feqet xebata ci, çalakwanîye ci ma hemînî vîrî da. Kura de yew kar û xebata boyê Kurd û Kurdistan bibînî, Ehmed tede bî. Ez zana ki ma yew ombazê xwu no zaf erjaye eşewit dinya bin. Ehmed heme zima û ma vîrî de bo ez vana. Belê, spas kena. Ma yenî bi serranê newe ya pê, 2000 ra pê Diyarbekir de hêna ca bi, o wext mîyanê karanê komelanê sivîlan de, xebatê Zazakî de aktîf ca girewti. Ma behsê o wext kenî, o wext hêna ma qal danê to, ti hêna eşkenê behsê xebatê o wext û nebatan bikerî. Hay hay. Spas kena, spas sero. Belê, niha sego ma zanî, yanî 74 ra pê kek Ehmed wextko Fakultê Ziraat qedna, yanî ame Çewlîg, Çewlîg de mîyanê xebata sivîl de ca girot, mîyanê komelan ro, awankerdişê komelan de ca girot. Û o wext bi Çewlîg de bi namê Bin Gençler yo komel awan kerd pa embazanê xo ya. O yew mudetê serektî na komel kerd. O wext ra dest bi xebatê sîyasî kerd. No derheq de hêna zaf kek Selîm eşkeno malumat bido ma. Çunkî kek Selîm o wext ra kek Ehmedî nas keno. Kek Selîm, keremê xo behsê, eşkenî behs bikê, şima sinî yewbîn nas kerd û binê xebatê Bin Gençler ser o û xebatê sîyasî 80 ver ser o agahdarî bidî ma. Çimo ser, Seyîdxan, vera ke ez dest pê bikirî, ez wazena vacî ki, yanî raşta zî îro, ewro ez zaf kêfweş û serfîraz a ke ma Medya Çarpel de kek Ehmed Dirihî, Ehmed Qasimoğlu yad kinî. Hem ene ma rê yo ahdî wefa o û hemî zî ercîyayên xo, yanî degero xo merdim war vijî û bido cuwayîş ew muhîm o. Kek Ehmed, yanî tabî di çîyon de ez wazen behs bikirî. Yo, sek nika ti persenî di warî sîyasetî de, sîyasî heyatî û yo zî belkî rêya dîyin eger çî bise, xebatê ya ziwan û kultur û folklor ser o ez wazen vacî. Belê. Kek Ehmed Dirihî, yanî teqrîben çîyo yen mi vîrî, însan, merdim xo vîra keno. Yanî Xarpêt de serronî beno serre 1971, 72, o wext ra ez yi sinasnena. Ma ra tabî emir yi hênya emirîyene bi. Yi gore ma genc hesbîyêne. O wext Xarpêt de ez şîn Îmam Xatîb bi, oqulî vun, şîn uca û ekserîyet ma kirdî gi, yanî kirdî welatperwerî, qehwê Xal Mihemedî de ma yewbîn dîne. Xal Mihemed pasaj Elî Kent bi. Uca, yanî yo ca bi ki qehwe bi ama eslê xo de sey komelê ma bi. Xora cuwa pey nomê ma çoy nêvatîyen Partî Demokratê Kurdistan, yanî KDP vatîyen pasajcılar. Yanî hema hema bi sey nomê ma, uca ra ma ra vatîyen pasajcılar, semedo deşîfrasyon nîyebo. O wextî kamo gi bomên Xarpêt, yanî teber ra zî, Çewlîgî, Diyarbek beno, heta Mûş û Bitlîsî, yanî persêne kurdî, kurdî welatperwer ez çi, kamca vênena, vatêne şu filonca de qehwe esto. Belkî yo roj derg û dila merdim behsî nê bikiro. Uca de, yanî rêya virîyen şexsen, yanî çî uca mi dî. Çîyo rêya virîyen mi rê dîqetî mi onti. Yanî Homa zono, ez zerre ra vono, yanî yo merdimo derg, rind, sek tirkî von yakışıklı bi. Û bi yakışıklıyê xo, rindê xo, zimbênon xo. Û yo zî seg kek Refîqî zî va, kirdkî, zazakî qalkerdiş xo dîqetî mi ont. Tabî bîla şik, merdimê bûmên uca kurd î, merdim yanî şüphe nikerde, enê welatperwer nîyo. O wext ma uca newe ra omên pîyeser zî. Feqet çîyo tabî ez zonî no munasebeta, Erzurumî de yo Doktor Sîracî têkileyên, eleqeyîn bi. Doktor Mehmet Sîracî Bilgin, Homa rehmê xo ci rê bikiro, yo ara mekteb ra, tip ra erzîya, sey yo depoyê eczayê da yo şîrket id kar kerde. Yo wext zî Erzurum id mend, zaf derg ne, û şî, ya şîn amêne. Ez zono uca ra çîyên bi. Yanî yo het ra sîyasî çîyê heta uca yanî. Doktor Sîrac, Mehmet Sîrac Bilgin ma zonê. Yanî o nesil ma gore ma o verê bi, hênya tabî ma o verê bi. O badê ci yanî eleqeyê Xarpêt id ey ez zono kek Ehmedî, Mehmet Zekî Efendî, kê Mehmet Zekî Efendî dibi. Mehmet Zekî Efendî pî Şêx ma Seîd, Seîd Özsoy o. Şîn amêne. Yanî eleqeyê uca xo ra mende o wext ra. Wexto omên şîn zîyaretê yînî zî. O qehwe de, qehwê Xal Mehmed munaqeşe zaf bîne. Ma newe ra xwu dên arî, yanî Partî Demokratîk Kurdistan Tirkîya, badê Saîd Elçî gi şi rehmet, kişîya, hema hema her ca de seg vila bibû, bêvengê bî ama Doktor Mehmet Sîrac Bilgin ome Xarpêt, ma Xarpêt ro dest kerd pê, sey yo grûb, yo grûba raşta zî xurt bî. Hem Sunî û Palucûn bî, hem zî Dêrsim ra pey embaz ma bî. Yanî hotê, peynî hotê hîrê de, hotê çar de xeylek yo potansîyel ma bi. O çî ma, yanî tam akerde nebî zî xetê Saîd Elçî Partî Demokrat Kurdistan ser o bî. Ama merkezî yo alaqa têkilî tam ruenî nîyab ama ma zonên yanî, ey ma verê zonên ma sekinî. O hengame de ê şartûn de kek Ehmed de ez zono ke xeylek girong omên şîn uca, qehwe û dîrek ma vacî, ey ma yî ra çend sir gencêrî ma nîye ma tanî embazon de tim niştîyen ru û pispisê yînê bî, qal çî kerdêne. Û bacî tabî ma zî taqîb kerdêne. Ez zonon ke sîyasî heyat yê, yanî hotê hîrê, hotê çar ra pê çî sinasnen, yanî Partî Demokratîk Kurdistanî yo şekil eleqeyî esto. Ama endambîyayîşî çi wext û mi ra persî, ez kesîn yo çî nişkena vacî. Û kek Ehmed bi yo pird bi beynatê ma û Çewlîg de. Û Çewlîg de komelê Bîn Genç Der ronayîşê de zî kek Ehmed pird bi û yo wasita bi. Yanî tim mar xeber omêne. Ma vacî tayn embazî Çewlîg ra hêt, no het ra en elaqon nizonê. Tinya Çewlîg ra hudud kerdê ama ma elaqey ma bi Çewlîg id ho se beno. Û nê zî kek Ehmed omêne şîne, ma rê malumat ardêne. Çiyo ma waştêne, yanî çî bi, bi wasiteyê ya bîne. Ey ra ronayîş Bîn Genç Der de sê fikir, sê zemîn hazirkerdişî de raşta zî ked û emeg û rol kek Ehmedî esto. Ama eynî fîîlen komele awon kerde, roneyî, ey mîyon de ca nigirotî, yin mîyon de direkt ca nigirotî. Û wi bi sebebe ke nê embazon û komelê Bîn Genç ronayî, inîn ra rehmetî Cîhad Elçî, rehmetî Doktor Xetîp Demîralp, rehmetî Hîşar Axaoğlu, in wirdî bî şehîd, doktorî zî kanser ra şi rehmet, Huma rehmê xwu pêrine bikero. Û Ferhat Aydin, û Şêxûn Çûn ra Şêx Mehmûd û Şêx Necmedîn û sewna bî. Yanî komele rueninîye yo demo kilm de, yanî belkî pênîyê hotê çar de, nê embazî elaqeyên Partî Demokratîk Kurdistanî de virazîye bî, bî endame. Û ey ki tabî Xarpêt ra şî, ma vacî di embazî ma şawitî bî. Ez nameyê yin nivajî, enî ra yo Diyarbek ra, yo zî Xarpêt ra, yo veteriner windîyen Xarpêt de, yo zî akademî windîyen, nêşî û va ma teklîf benî. Badê yîna zî doktor Sîraj şi, yin zî ronişti, qalî kerd filan. Piyê no, nê çiya ra xeberê kek Ehmed bî tabî. Yanî o malumat di teref ya, malumat dê ma. Hem yin Çewlîgî rê berdên, hem yin ma rê ardîyene. Eger wext ma nêgen, ez wazen yanî nameyê kesono komele ronê ya zî çî kerd ama belkî yona munasebet ama. Cuwa ver yo çend ray nameyê înan dabi. Eger bi kilmkî, yanî kek Nureddîn ez wazen no derheq de çî vajo. Wazen qalê xo ya peyên vaj, ez qal bid kek Nureddîn. Tabî qalê min a peyên, ez, no derheq de, hîna ma, na ma yenî. Tena no derheq. Yanî, e wext ez qalê komele nikene, ez no munasebet de behsî yona çî kene û wa sê belge bimono. Belkî Semra Xan kek Ehmed ci behs kerdo, belkî nikerdo, nêzono. Ma seg mi va, ma Xarpêt de Partî Demokrat Kurdistan epey potansiyel ma bi. Tam o wext zî çep Tirkon ûmên Xarpêt de organîzasyon xwu virêştêne. Taşko bî, Dew Genç bî, Halkın Sülalesi bî, sewna bî. O no ara de zî TİSİP ronîyabî. Türkiye İşçi Sosyalist Partisi ronîyabî. Bin de Çengirong ûmê şî, ma yewbîn dir, heta qehwê Xal Mihemed de zî û Mahalli İttifaq teklîf kerdên ma rê. O deme de TİSİP heme Tirkîya de yo serî mîtîngon virêşti. İşsizliğe pahalı zam, işsizliği pahalı zamları protesto mitingleri. Yanî bêkarê zam û feqîrê protesto kerdişî de. Înî ra yew zî Xarpêt de va ma virazênî. Tabî no bi sebeb munaqaşe û pîl bênatê ma û TİSİP û ê çep Tirkonê gi vatîyen ma mîtîng Xarpêt de virazênî. Seba TİSİP legalî bî, nomê TİSİP ser o ama bin de Halkın Sülalesi bî û Dew Genç o fraksiyonun ra bî, sewna zî bî. Ama werte de nomê TİSİP ser o bi. Ma sê Partî Demokrat Kurdistan ma vatêne ki şart û merc Xarpêt we nidarênî. Wina yo mîtîngê aleyh ma de beno. Yanî ma Xarpêt monenî, ma zonî sinîyeno. Eger merdim nê bikiro zî gê rind zemîn hazir bikiro, ci rê wext lazim o. Ma pîye nêkerde, ma sê partî ma va ma dem nêkonî. Feqet yin qerar da, o raşta ez hazirê kerde, çewre bajarû ra xêlek ûmê, ez bi xwu sere heta peynî mi teqîb kerd. Îstasyonê de amê pîyeser, bi sîlah bî zî yanî, xêlek sîlah zî ser o bî, bi dîsîplîn. Îstasyonê Xarpît ra, cadeyê îstasyon tira vano, ci ra ûmê heta vêrî postaxanî, tabî qizil qiyamet nîyaro Xarpêtî. Vîr comî Îzzet Paşa de tekbîr û sala, salla ala Muhammed, Allahu Ekber. Ti at erebecî ra bigîr, dewico ra, pê kamyonon ra û pê çîyon ra, traktoron ra, dewon ra. Û enê kirdî ma yê zazê çi baltacî beno, çi hemal beno, pêra van din elden gidiyor, sallu ala Muhammed, din namus gidiyor. Komunîstî ûmê Moskova ra kemend erzîn minaron camî Îzzet Paşa on war, yanî canî ama comî kinî caw pîs. Wina yo mehşer virazîyo. Ma ra zî rehmetî Husên Akkaya bi, kişiya, PKK, dest PKK kişiya. Saîd laj Mehmed Zekî Efendî, Şêx Saîd, Saîd Özsoy. Û yona dina ambaz û Diyarbekir ambaz ma bî akademî ve tenê enîne va ki, va ma wazenî dekure, ma de nêkure, ma ê mîyon yin de, unîversîte de, va şima remê, şima tersnîkê filanê, ma şexsî dekunî, ma sey partî ma çim cir giroti. Welhasil semeda embazî ma tede yê, ez û birayê Hüseyin Akkaya Helîm bi, embazî ma bi, û mektebê ma pîya wendên. Sera heta peynî semedo ke embazî ma zê mîyon de ma taqîb kenî. Na noxta de ez yen çî xo, xatirê xo kek Ehmed yin seri. Ya tabî vir postaxane ra vir yin çarna yo cado esto, neyên kenîn mi vîr, Wirdpirî modern bo wextî, bînê pîl şeş hot qat virêştî. Niverda bir cadeya Gazî Caddesi ra şîrî. Vir yin da uca ew dîrek şin vir heykel Atatürkî. Û uca ra ê bînon ra, ê apartmanon ra kom kolî îştîyen ci, kom komir dên kurî, kom oka germin girênê, oka germin kerdên kurî. Cem sewmê eskerê mudaxale, cem sewmê girot berdî, tek tepê cem sona berdî. Û ver heykel de îz ma şî uca ke resên uca nirasên. Ama mi dî yo veng ome va komünistler, xora Xarpêtî komünist. Komünistler aramızda, vurun komünistlere. Û mi dî ver yo koşî bi tap û rap, bi tap û rap, bi tap û rap, hengame virazîya. Inî kot yo dikon elektrîkî. Inî no ra yo dergi, yo kaşkolê ya sipî za tede, gwîn tira omêr ware. Tabî mi nêzûna kom yê. Ma jî bî vila, ma omê ez omo qehwê Xal Mihemedî. Ez omo uca ez onîyo rehmetî Cihat Elçî, eger paştê xo şa diyes, yo reng nişta purî, yanî ti vay qey derê merg ra gîra. Ya ma va se bîyo? Xêr o? Vala faşîsto do purîye. Ya xêr do purîye? Ya va îşte Cihat, rehmetî Cihat Elçî, rehmetî Xetîb Demîralp, rehmetî Kek Ehmed û yin ra enkê tînya Harun est, ya Swêd id ma het monen, Harun Elî Açik, o wext Çewlîg de sensor de melim bi. Ti nêva enî warzinî we yî sê ma mereq kenî, vun ya embaz ma zî êmîyon de, ma hê şerê. Ez texmîn ken taksîyê rehmetî Cihat Elçî bî, nişin cî yînî. O vun sinî bi kes ma nisinasneno, yî sê ma, yanî yîn uca demek sinasnenî da bi purî. Tabî ez nêzûn ra kam serê îşka wîno mi, ya Harun Elî Açik bi, ya zî Doktor Xetîb Demîralp bi. Tabî o çî, yanî mi nêweşt ma vîra şer û bibsê, qey bibsê yo, sê yo xatirat yo belge. Ehmed abi ona yo çî ma zî rêna pîya bi. Badî ez çî bîn bî ona xatirê ma çî muhîm îstê ez wazen vajî. Belê, spas kena. Na mesela mi rê zî behs kerdibî kek Ehmed, yanî wina go tu va, wina mi rê behs kerdibî. Belê, kek Nureddîn, ez zana tu zî xebatê ey yê serron 74 heta 80 ser o zî xebat kerd, tede qisey kerd. Hem meslay Bîn Genç Derdi, hem xebatê yê sîyasî Partîya Demokrata Kurdistan ser o çiyo tu wazenî vajî, kerem ke. Sek mi va unîversîte de vercu zî yo çî, yo bingê yi bîyo. Feqet yo şekil niguretibi. O hassasîyetî fikirî yi yo şekil niguretibi. Wexta ki bad unîversîte qedneno yeno Çewlîg, uca de çî beno? Uca de a yo enerjî virazîyena Çewlîg de. Hema yo partî çin ya la a dernegî kek Mehmet behs kerd. A dernegî de Çewlîgij yenî pî het. O yo çî virazên, yo merkeza muhîm virazîyena, o xebatan kena, xebatenî wendiş kena, xebatenî kulturî kena vesaire. O Çewlîg de reya verîn wina yo çî ha bena, yo komela Kurd, yo komela nûn ru, yo derneg nûn ru, o xebatan kenî. A mîyanê Çewlîg hem ay grubê bîn, mesela heme grub belkî beşdar nibenî, mesela uca de tay Kurdî CHP de ca genî, mesela çî, reîs belediye, o wext CHP ra, yo kurd yanî, yo kurdperwer o, la semedo kî a dernek yew, bîya yew quwet, semedê yew karê sîyasî, yew rolo giran kay kena. Ey wazenê a komela bir bin dest xwu. Komela tabî vercu kek Îsmet Aydoğdu. Şima zanê kek Îsmet Aydoğdu, Çewlîgij o, o tornê Mîron Suwêdîyan o, o hotayan de, o hereketê kurdan de, ê Çolîg de gelek yo rolo muhîm kay keno. Belê. Vercu o beno serekê komelê. Badê ci yo çî de, yo reyna yo îdare bedilyon, o kek Ehmed beno çî, beno serek dernek. O wext yo mudaxile ben. Yanî o reîs behs kerdînî, xwura o pê name behs kerdînî, reîs Çewlîg bi tay CHPyîcan şino şikayet çi keno. Şikayet Ahmet Özer, valî o wext, valî Çolîg o. Semedo ki o quwet dest bîro destê xwu. Çunkî vercu ê wazenê ki îdare dev, çi Bîngênc bidî CHP, yan zî o xortun CHP, feqet în ci nêdon yanî. Ey ki îdare de niverdênî CHP biko zerê komela, komel. Coka şinî şikayet kenî. O esker, pardon, polîs erzono dernek ser. O dernegî de yew vilawik tepşeno. Aslında vilawik yew çi ya? Ya vilawik yew Musa, kek rehmetî Musa Anter yew çi yo? Yew vilawikê yê wa. Beno ki yew kayê tîyatro. Yo kitabê Musa Anter Birîna Reş. Evet, Birîna Reş. Ez vana ki Birîna Reş o. Birîna Reş uca de vînenî. Pardon, Kerem. Vilawik iz Nihal Atsiz a wext Ötükenî de yo nuşte nuşto. Ha, tamam, tamam. Yo, o vilawik esta. O tabî înan kenî bahane, o semedo ki o wext nê çî kurdî o sîyasî binê qedexeyê hotayon tabî, hotayon de. O komel dernek qefelnenî. Hişar Ağaoğlu zî rehmetî, o zî o çî van, semedo ki wa dernek niqefilîyo, çunkî o yo enerjî hol virazîyo o dernek de. O niwazenî ey dest ra vejî yanî. Coka vûnî nê, înê komel nê, mi îtanê ro, yê min ê, şexsî yê min ê yanî. O maalesef tabî dernek genî yanî. Fakat o reyna Hişar Ağaoğlu erzenî heps. Uca de tabî kek Ehmed qey yanî mesela aslında ti fam kenî, mesela İsmet Aydoğdu beno serekê dernek. La kek Ehmed qey beno serekê çî, komel. Yanî aya muhîm a. Yanî mesela İsmet Aydoğdu yo hêz, yo quwetî ya Çolîg de, ma vaj çî yanî, pîrikî mîre yanî, mîre Çolîgê, o yo quwetî ez. La kek Ehmed ma Govdereyî zaf yo quwetî yo, paştê yî çin ya Çolîg de. Senî beno çî? Beno quwet. Kek Ehmed şexsîyetî yê zaf muhîm. Yanî mesela eşkeno her kes de tekîlî ren. Yanî nefs qijik o, zerşenik o, o her kes de tekîlîn eşkeno runen, pîya eşkeno bixid. Yo koordînasyon, het koordînasyon ra yo wayîro qabiliyetî muhîm bi. Coka yo xebatkar bi. Zaf mesela çî yo tor muhîm, mesela wasif yo tor muhîm, xebatkar bi. Şima zanî kurdan de axayî zaf î la xebatkar çin î. Hat kek Ehmed yo xebatkar bi. Çi gure bise vazdenî yanî. O rid ra embazan mesela se kerdo? O kerdo serekê komela. Hatta belkî kek Seîd o Semra Xanim wazenî behs bikirî, 80 de yew çi esto yanî veya verî darbeyî ve belkî darbe ra, pardon, darbe ra pey Çolîg de semedê çi, semedê reîstî, serektî belediye yo çi esto, weçînayîş esto, seçim esto. Înî kurd ma nişkenî xwu mîyan de yo çi vejî, yo endam vejî, namzet vejî, namzetê belediye. Reyna Her kes kek Ehmed ser o îtîfaq keno. Semedo kî o şexsîyet yê, semedê nê çîyan musaîd heme kurd mesela, yê ay bîn her kes vano wa hizib ma ra bo, feqet hizib ey pîya nîkenî, feqet kek Ehmed çî ra, o şexsîyet xwu ra, ay xususîyetun şexsîyet xwu ra ser yê de mutabaqat virazîyeno. O sey namzetê beledîyê Çewlîg îlan beno, feqet muracaat kenî, la o veto beno. Yanî semedo kî o çî yê, xetê ya sîyasî ra valîlix ey veto keno, nişkeno namzet bo. A, meseleyê KDP zî, seg mi va, yanî tabî ez kî belkî ez xeta bikir wa Semra Xan wa eşkena raşt bikiro. Ez vana ke vercu şino Erciş. Ney Erciş de yo çî esto, yo muhendisî esta. Erciş de uca yo KDPyanjan de çî beno? Yo tekîlî runeno. O reya verîn uca de tekîlî yo KDP virazîyeno. Yanî tabî ey embazin Çolîg nas keno. Yanî ma vaj Sîraj, Doktor Sîraj nas keno, rehmetî Cihat o, ey bînan nas keno. Feqet benate înan de sey yo çî hema çin yo. Hema yo ma vaj tekîlî sîyasî çin ya, la reya verîn Erciş de yo tekîlî virazîyena. Yanî vatiş yi ra o mi vîrd mendo. Ek şaş ese şima eşkenî raşt bikirî. Barjê yeno Çolîg de hîn pîya xebitênî. Hatta şima zanî yo kongre bena, yanî kongre de, kongreyê KDP bena, Cudî de yo kongreyê KDP bena, sey delege uca wişin beşdar beno. Hatta Doktor Sîrac o çi keno, o herindê, o yanî nîyetîn esto ki Doktor Sîrac bişawî, feqet Doktor Sîrac vûn ez nişin wa kek Ehmed şo. O kek Ehmed wîna sey delege şino Cudî de kongre, o kongre de zî beno endamê îdareyê KDP. Belê, spas kena. Ma waka Semra zaf da vindarnayîş, qusir mayn. Belê ma zanê ki yew mudet kek Ehmed şi Yozgat de sürgün bi. O cuwa pê zî Türkiye de darbe bi 1980 de, darbeya pê tepişîya. Ti na wextê sürgün de, wextê sinî tepişîya, wextê hepisxane de, tu yo qic şima ça de bi, şima çi ziwarê ont, eşkena binê kilmkê behsê nayê bikirî, kerema xo. Baba. Ehmed çerê terkwelat nêbi. Serra 1981 de wextik Yozgat de bi, surgun de bi. Keyê ma yê pîl, çî, Ahmet wextik şi çî, şi Yozgat, uca işte şi sürgün, uca de pêşiya de. Uca ra çî kerd? Uca ra wextik uca xeber şirawitib, ombazonî vatib, tu pêşên de. Hanî bî ma tu vej teber. O yî ena qebul nîkerd. Va ez terkwelat nîbena. O ena sero tikî perê mir şirawitib. Maaş xwu girotib mir şirawitib. O zonenî î pêşên de. Ez îte Diyarbekir. Pardon, wextko şi Yozgat, kê xwu nibet, yo qic şima nişî? Ne, kîye ma nişî. Ez û deh qijon xwu ma îta Diyarbekir de. Belê. O ma îta Diyarbekir kê bayî ma verde, wi têna şi. Deh qic ma. Belê. Uca işte wextik şi uca, uca de çî bi. Uca girot bin çim. Uca girot bin çim, o uca çî kerd. Uca ra bin çim. Ard Diyarbekir muhakkak. Uca bin çimî mend. Uca gelek hanî bin çimî wextik mende, ay çî hê mi vîr de ez vaj. Belê. Mesela von, uca ez hucre de bîya, con mi wextik hanî binê bîyên teng bûye mi, mi gurzî kurdî mi cendên. Wextê gurzîya kurdî ceneno, uca onîyon yo esker iz uca ra yona veng ho don, gurzîyê yî za kurdî yena. Ono dêreyî, dêre şivan ho wizo cenon. Ay vacî berkona şin ver Ehmed. Ehmed tira von, von ti ça ra yî, von ti ça ra ena dêr zon? Von la, von ez kurdun Cihanbeylî ra wa. O von ena dêr zî von ez Almanya musawa. Belê. Oca xwu nobedarî kon, von hela wextê ku aw omên binena buye mi veradîyên. Vacî oca ra an Diyarbekir. An Diyarbekir, o hepis Diyarbekir di monen. E wextî iz daya xwu ra von, von kêw ez girota bin çim, von Semra berin ver dayê ya. Ez û deh qijon xwu ma ver dayê mi dî. Belê. Ma uca di mend, hetanîk heps ra vejîya. O, ome ma uca ra girot ard Diyarbekir hêna. Ma mudêk Diyarbekir di mend. Çend, yanî, hinê aşmêk falan. Uca ra pê ma şî, va ez wazena Yenîkeyû di bicî. Va ez wazena şî Çilkonî, xebata meslêk mi, îş mi ino. Va ez ziraat qayîla bixewît. O, va ez xwu rê ziraat kena. Xebata ziraat kena. Ma şî oca, oca yo hêgê babî yi bi, yo hêga êrna, hanî zerd mi binê bî. Êrna, yo hêga êrna, o hêgê îcar kerdên. Îcar kerdên, o inin romitên, dên wera, in kar kerdên oca. Oca îşte wexta gi înson oje rê zî yo îş sahasî kerda. Înson oje pere dest yin dî. Xwir xewitîyen la feqet Ehmed ser îşçîyona çere nîvinertên, ne çî kerdên, aliqi bîyen, yen û kêf xwu. Komik çend xewitîyen. Kêfîn çend warse, îna. Heta wextik şi rehmet cînî omê vêr mi, vatên Allah tira razî b, Allah rehma xwu yi bikir, sayê yi cêb ma perê dî. Ê wext dest ma teng di, ma sayê yi ma perê dî, ma pere qazonc kê xwir. O, hetan 4-5 ser ma uca di mend. Îna. Peki a wext texmîn ken dermûn ziraat rêtên, yo midet iz yo dikun, yanî kerdiba dermûn ziraat rêtên. E, raşta hetanî ma Çilkonî dî o guri dest pê nêkerdib. Çilkonî oca ra 87 ra pê, 87 ra pê dest pê ê gurî ke ma şî çî. Ma oca ra ma şî Dara Yenî, ma kê xwu halna, ma şî Dara Yenî. Yanî 5 ser ma oca mend, oca ra pê ma şî Dara Yenî. Ma Dara Yenî di zî mend, wextik ma Dara Yenî di Çolîg id dikon ziraat îlaç bayilî, dikon ziraat, gübre, yem kerda. Uca, o, uca tena uca nîb. Uca Dara Yenî di zî kerda yo şube. Uca zî tena nîb, başqe yo çî di kerda. Yona ca di kerda, ez... Belê. Ez texmîn kena ina karê xwu yê Qowancilar di zî kerda. Belê. Sîmsor di kerda, gelêk ca di kerda. Kerda ama yanî honcî oca wi yanî amaç yi pere qazanc kerdiş nîb, hanî xwu zêd zêd pere qazanc kirine îdareyî bib. Milata bîn komik xwu dên ra berdên, pere nîyardên, komik se bikerdên. Gelek însano o qede pereyî orti ra şî. Yanî îdare ma bîyên, aw ma r bes ib. Yanî derdî zêd pere qazanc kerdiş nîb, hedefî çerre aw nîbi. Belê, ez texmîn ken xebatê xwu nebatûn iz o wext dest çi kerda texmîn ken yanî. O wext çunkî hem ziraata vaşûna falan, yanî xebitîyo vaş sinasnayî. Nexêr. Xebatê xwu dest pê xebatê nomê nebatûn kerdiş, îşte 14 ser ena 1999 id. Ma wextig Ruha di bi. Belê. Erê. Tamam, ez yena ucay ser. Ma ay ser o ciya vindenî. Ma uca nebat zatî vercî ra, hanî zonêne, meslekî bi. Ama ena cidî cidî xebatê ê wextî. Tamam, tamam. Spas kena. Xwura merdim şoreşger, merdim humanîst, çirre tîcaret de ser nikuwenî. Yanî zaf zehmet o. Nê merdim gunayn pere qezenc kî dewletî bî zaf zehmet o. Kek Nureddîn, ez zana, kek Ehmed, yanî hepit, ewat çend parlamenter û siyasetmedarê kurdan partîyê CHP ra erzîyayî, inan bi namê HEP, Halkın Emek Partisi yo partî na re. Kek Ehmed na partî de zî ca girot û serro 90 de, yanî bi xusûsî ez, yanî şarê Çolîg ra zaf eşnawena, o ço nêeşkenê şuero, ma vacî, çi termê gerîlayan koyan ra biyaro, heta warê înan war nivêjayne. O her wext şinî, gerîlayê, termê gerîlayan, yanî cesedê înan koyan ra ardêne, defin kerdêne. Waya ka, mutleqa Semra zî wazena no cîhet de çî vaco. Ti wazê no cîhet de çî vacî û cuwa pê şima sinê yewbîn nas kerd. Behsê nayî bikirî. Belê. Yanî kek Ehmed na mesela bi detay behs kerd, mîr behs kerd. O xwu ra şima zanê serên 90 ra heta peynî, yanî 90un, serên 90un, serê 90un gelek yew şerra giran bî. Xususan en mintiqeyê Kirdan de, koyanê Kirdan de yew şero zaf giran bi. Yanî ez o wext Çewlîg de bîya û her roj yew dew, mesela ma dumanê yew dew ma dînî, dew vêşnênî. Sewbîna ma vaj, her şew muhakkak eştînî yew dew ser. O wext tabî helîkopter koyan ra gêrênî. O, ma vaj, komando ardib kerdib o koyanê Çewlîg. O gelek yew şerra giran bî o wext ay zerren de. O zaf însan kişîya. Ha eskeran ra, ha ma vaj, PKK ra zaf însan kişî, zaf însan kişî, însan gelun xwerîyon di kişî. Ma vaj gelê Rîz est, hêt Darê Yenî, şima Çewlîgij zanê. Uca de o geli bi xwu uca raseyîş zaf zor o. Yanî merdim tamam ti uca se bîyo, ma vaj ti yo tirma uca, yo cenaze uca, o cenaze vecayîş rojan gena yanî. Çunkî gere merdim xwu vercu şêr o bin, o gelo xori, uca ra bîro vejo cor yanî. Yo karo zaf giran. Yanî xwu ra tadeye esta, însan nişkeno şoro, xwu birasn ay dir ayını yone mesela, yo zî vetiş ardiş yone mesela. Yo, tabî no wext de çiyo, yo rolo giran kek Ehmed û embazan xwu tabî têna nîye, pîyor pîya yo rolo zaf giran ardo ca. Ay semedo kî ay însan, tirmê însanan uca erdan de nêmanê. Ey yo roj, di roj, hîrê roj ez zana yê mesela çend roj şî amê, behs kerdinî. Ge ge mesela şew Darê Hênî mendinî. O Darê Hênî ra sêrsay rêna wuriştin şinî mintiqa kî xwu bêşkî birasnî uca yanî. O aynı wext de, ma vaj şer dewam keno, uca pêkotiş dewam keno, o zî yo rîsk o. Coka a mesela, ayê kî tabî şahîd bî gere ma rê derg dila înan bivajî yanî. Ay tirm ardişê a çîyan, PKK'yan, yo karo zaf giron, yo zaf erjayî yo, hem hetî însanîyet ra, hem hetî kurdîyetî ra yo rolo zaf giran o. Tabî o wext însan nêaftenê şoro çi wahar veco yanî. Belê. Yanî ge ge mesela tirm ardinî xasxane, dadî babî nişkenî şêrî tirmê xwu bigirî yanî. O coka yanî o çî, o xebat, yo xebata zaf ercayî wa. Raşta, merdim gere ay zî, ey kî şahîd bî tabî, ey çend înan mi rê çend meseley vatî. Feqet ey embazî kî şahîdê ey na xebatê, o şeyîş û meyîş yê, gere ma rê derg dila vajî kî ena sayfeyê ma Çolîg yan zî pîyorê kurdan binê eşkera bo. Tamam, Nureddîn, sinasnayîş ser ma vajê hêna bîyen mesela sinasnayîş ser wazenî. Weka Semra ti wazena no derheq de tu ay vajî. Wa bo. Ahmet, ez çend xususîyon şexsîyetî ez wazena vaj. Ahmet wahar merdim kurdperwer o, Ahmet kurdperwer ib. Wahar merdî û gonî pîya vejîyên. Hanî wahar merdon xwu zî vejîyên, wahar gonîyon xwu zî vejîyên. Ahmet zaf merdimîn ib. Merdim yi ça bibîyên tim persên. O kurdperwer ib. Ça yo merdim alaqa kurdperwerî bibên têkilî tê nên ri. Serra 90 de, wextê şîyên tirmên gerîla kuyon ra bigir, biyar, ege Ahmed mîyon tirmon merdim yê pîyor çinî, merdim yê min tirmon çinî, merdimî, ay merdim yên bib, yena şîyên, yin dir alîkarî bîyên, tim merdimon yin tim tê yardim kerdên, ardên. O, ya, in xususîyet ra wahar tirmê xorton welatê xwu vejîyên. Ez eşkena vajî mezel Yadîn Paşa xanima yê Têlî ser zî çî bikerî. Ez yena, ma yen uca. Ez, ma yen uca. Ez ke wazena qal bidî kek Refîk, ma zaf da pawitiş. Kek Refîk, şima hêna, ez zana dostatê şima hema hema 50 ser heta mêrgî dom kerd, heta çend ray ez Diyarbekir de bîya, ma waşt pîya bîyeme, yanî tu vînê ma pîya bîyeme yew ca. O serrûn 2000 ra pê hemen hemen kek Ehmed Diyarbekir de zî heme xebatanê sivîl de, komelan de aktîf bi, heme konferansın de ca girot, yanî o ti, yanî no çî de ware de wazenê se vajî? Ez û Ahmet, raştîya cê ma vacê se, ma ez yewna fikirîyanî. Yanî nabînê ma de çî çinî bî, ferq çinî bî. Eger heme kes hewayê ma bibînî, enka muheqeq mileta ma ku cay birasaynê, ma binê yew partî de top bînî yanî. Ano mesela derg tira onîyaynê. Bağnaz vanê ya, bağnaz nêbî. Belê. Ay kox ra heme ca de cî, heme ca de cî, cayê cê bî û heme xebatan zî amênê, dekewtênê xebatan bîya. Mesela ma hep Partîya Keda Gela, ma pîya xebitîyayî. Tira pey ma Partîya Demokrasî û Aşitî ronay, ez bîya serekê partî, dewamlî amênî ma sohbet kerdînî, ma mesele mîyan de gengeşî kerdînî, rewş senîna, senêwa beno, ma sekî heyna rind beno. Tira pey, wexto ku ez 1989 de bîya namzetê xwu ser boy suka Diyarbekirî, ez endamê Platforma Demokrasî bîya. Ay wext zî sere ra heta peynî mi reyde bî, ardimê mi kerd. Wexta Partîya Haq-Parê de ez newe ra bîya serekê partî, newe ra munasebetê ma dewam kerd. Amênê şînî, ez cê geyraynê, o mi geyraynê. Wextê xebatî de ma hetî bî, çalakîyan de ma hetî bî. Mesela zaf cara ma belagoka partî wexto ku danê rojnama, amênê xebera zazakî ê wendînê ya ê behs kerdînê. Demek ki welatparêzîya ci zaf xişn bî. Ma pîya şinenê heme gure bikî. Ferqê ma yewna ra çinî bî yanî. Ena haway ra Ahmet zaf dostê ci zî bî. Yanî heme partîyan de dostê Ahmetî bî. Partî ma ayrî bî, ez endamê Partîya Sosyalîst Kurdistan bîya, badî ma partî legalî ronayê, Partîya Demokrasî û Barış, tira pey, Haq-Par. Heme partîyan de munasebetê ma dewam kerd, sohbetê ma dewam kerd. Ma şênanê têrê de heme gure bikî, yewna rê ardim bikî. Eno edetê ci edeto zaf rind bî. Belê, belê, zaf spas. Eger heme kes heway ma munasebet bironanî se, enka ma sewbî yew merhele de bî. Ez ano onîyena mesela rê. Belê, ez yanî zaf spas kena. Tabî kî yanî no zaf zaf muhîm o. Yanî merdim cîya jî bifikirîyo, partîyanê sîyasî cîya cîya de zî bibo, la bieşko bîyero pîya het, pîya sohbet bikiro, qisê bikiro, pîya karan bikiro, no zaf zaf muhîm o. Ez nika wazena bêrî xebatanê ey kulturî ser o, ey ziwan ser o. Yanî wazena qal bidî kek Mehmet Selîm Uzun. Kekê Selîm, tu cuwa pê hêna bi munasebetî xebatê Vateya kek Ehmed amê pîhet. Yanî ez wazena bi kilmkî behsê xwu zî bikirî. Mi zî kek Ehmed texmîn ken serrûn 2000 ya da nizdî 2000 de nas kerd, bi sayê birêz mamosta Merdimîn ra Çewlîg de ma yewbîn nas kerd. Giyabî tabî kî mi nas kerdîyenê, ama bi sayê Merdimîn ma şexsî yewbîn nas kerd. Ez zana wextigo ma Swêd de 97 de dest bi xebatê Zazakî kerd, gruba xebatê Zazakî û weşanayîşê kovara Vate. A wext welat de çend embaz bî ki her wext ma ra ardim kerdêne. Wexto ma xebatê, yo xebat bikerdêne, ma înan rê şawitîyêne, înan fikrê xwu nuştene ma rê şawitîyêne. Înan ra yo doktor Azîz Turgut bi, yo kek Ehmed Qasimoğlu, Ehmed Dirihî bi. La mi bacê Çolîg de ma yewbîn nas kerd. Ma pîya derg û dila xebitîyay. Ez yanî zaf zaf tabî kî kêfweş a ku mi nas kerd, ma pîya xebitîyay. Ez zana ti derheqê xebatê ey ziwan û kultur û Vate serê wazenê se vacî kek Selîm? Ya tabî, ay ser o qal kenê, feqet çî sîyasî heyatî yê merdim ser o vindir, rind bi. Nika no programî de nîya. Çunkî ma zaf kilm birna şî. Yanî heta 77 Kongreyê Partî Demokratê Kurdîstanî ma pîya bî. Maalesef uca ra pê binê rarê ma birîya ama sê dostanî, sê hemşerîtîyê û sê munasebet meseleyê sîyasî, munaqeşeyê sîyaset ma dewam kerdi. Cuwa pê zî, çunke 77 Kongreyê Partî Demokratê Kurdîstanî esil xwu de Qesrik de, Boğazî Qesrik de virazîya. Ehmed abê şi uca, uca ra pê ome û Doktor Sîracîn yo het de ca girot, ma zî bacî zafê kot ma dest, yanî kongre de ma kot ser. Yanî o cuwa pê ma nomê xwu kerd TKDP Kuk, tu von Kuk KDP ra birîya a nîye, yanî zaten çoğunluk, yanî zafê ma dest de bî. Ey ra zaf çî muhîm îstê, yona rej ma ser o vindin. Xebatê kek Ehmed a zon û kulturî, yanî vero gi xo ra bikir mîyonê grûbê xebata ya Vateyî, nê de alaqedar bi. Yanî dê hêtî ra hem eger ti vajî meseleyê kirdkî, zazakî qalkerdişî, belkî tanî çî grûbê ma o ver o hîs tede bîyo. Yanî ma pîyerê de hîs bî ama yê tabîetê yê de bî, binyê yê de bi, sek kek Refîq va, sinîg mi va hema Xarpê de serron 70 de kî tirkî mode bi, o wext ra o ruh tede bi. Inê, ina noqta ona rind merdim biyaro zon û uca ra pê dewam bikir. Ma sinîg tu va grûbê ma dewam ke teber a. Tabî o wext şart û îmkan dest nedên ma welatê çî bike ama sek tu va eleqê ma yî di kek Merdimin di bi, Doktor Ezîz şi rehmet, Qerebegon ra, na merdim ona yanî zaf çî resên ma. Bacî ma ge qerar da û me fîîlen kot mîyon grûb û ma pîya şî Başûr, Başûrê Kurdîstanî. 11 kombîyayîşo ma beşdar bîyo. Yanî mi xwu vîr kerd ke ez bonî teqabul kom tarîx ken, kom ser keno. Yanî beşdarî 11 kombîyayîşûn û grûbê xebata yê Vateyî keno. Eger ez xelet nêb, 2006 id ra verîn ame Hewlêr kombîyayîş, ame Başûr. Kê to a vone bi, mi nêweşt ez çî bikir. O kombîyayîş tabî Başûrî zî, ez kilm reyna vajî. Uca de seg şima zonî ma û Hewremanicû ma pîya yo konferans virêşti. Doktor Kakayî, Felakettin Kakayî, wezîr rewşenbîrî kulturî bi, ma nombe hukmat ser o dawet kerd û ma û Hewramîyûnûn Kakayon ma di roj yo konferans virêşti. Tabî yin ra çer teno, ma ra zî çer teno, ez û Malmîsanij û Îhsan Xoca û Kek Munzur ma teblîx dê. Teblîx ma kurmanckî tabî qal kerd. Teblîx mi tewo ke mi zazakî hazir kerd, 12 sayfê. Kek Ehmed tu dî binê xusûsî huquq ma bi. O hênî çî nêda mi. Şima tirkî, şima qey kurmanckî qal kerd, qey kirdkî qal nêkerd, qey nêbe. Ya Kek Ehmed wele, yanî zer wazena ama etya ço fehm nêken, ma mecbur bonê mi, mi metinî zî da ci. Va bonê mi, mi dîrek kirdkî zazakî zî nîşto. Hînî ome mi ser va tu hazir zî kerd, va honc tu, va ti ga biwonî filan. Nê tabî mi vîra nişina, ehl hesas bi. Yanî kombîyayîşû ma de tim beşdar bîn, yo mabên nêda. Yanî tonî embaz ma vaz nêweşî ra, tonî embaz kena çûr ama rojo ki dekot heta rojo ki kombîyayîşo peyene ma pîya bî û pêşnîyaz xo, fikir xo, çî xo tim aktîf bi. Yanî kombîyayîşon û merdimo, yanî ortax payda vênayîş de yo xusûsîyet yê otirî bi tom zerrî ra. Û ey çi zerrî bî ey vat. Yanî fikrî û zerrî Kek Ehmedî yo bî. Ge ge ena xelet zî min fehm kerdiş. Yanî wexto tanî merdim zerreyîne de çi esto, fikrî zî eynî çî vûno. Û ge ge xelet zî yînî fehm kerdiş. Ama ey samîmîyet ra, zerre ra bi. Û otirîyo xusûsîyetî zî bi. Belkî çî nêbo, hend israr kerdêne, ez nê zî vac kilm birnene, niwazen wext bigîrî. Yanî resmî kombîyayîşûn de daxî, konca bîn wa bîn, weştên kirdkî qal bikiro. Yo girong na zî muhîm a, yanî şîn yê grûbê kurmancî de zî dawet kerd. Yanî di hîrê, en kêm hîrê kombîyayîşî grûbê kurmanckî de zî dawet kerdê seba xebatê yê nebatûn ser o. Wexta şînî Başûr, edet badê kombîyayîş ya şînî tonî dezgûn, sazgûn zîyaret kenî. Yew finî zî, yew rey zî şînî Serok Mesut Barzanî, birêz Mesut Barzanî, çî yin, temsîlkar yin, ew grûbî temsîl ken, qal ken, Reşo Zîlan o. Reşo Zîlan Kek Ehmedî don sinasnayîş, taybetî don sinasnayîş, vono ma mîyon de îşte Kurd o, Zaza o, îşte xebatê yê nebatûn ser o esta, bi stayîş don sinasnayîş. Badê cû Kek Ehmed warzeno kitabê xo îmza kerda, ben dîrek wi dono destî birêz Mesut Barzanî û bi kirdkî zazakî tira vûn, sero, serek vûn. Wa ma çin tuk ma kirdûn zazoy ser o bû. Tabî Kek Mesut fehm nikerd ama bi dîqet hûnîyen tira. Agêrînî nare, mîyan grûbe de însanî henekçî zî estê, ona yarî, yarin zî estê. Von Kek Ehmed, von berêz Serok Mesut Barzanî zazakî dizane. Ma tu ji ku dizanî nizanî? Bila zane de. Yanî ehnd inî çîyûn xwu de israr bi û kerdib xwu rê sey yo prensîb bi. Û waştêne ke her ca de zî ona bo. Û no war de sinî mi va xeylekî zî ziwar dên ma. Ez ehnd bibin, wext nêgîrim. Belê, spas. Raşt heqî est, yanî gereka her serê kurdan ê başûr qenye soranî, kurmancî, hewremî bizanî, ê bakur zî qe nêv kurmancî û zazakî bizanî. Yanî gereka miletê xwu fam bikirî. Heme serok, yanî wina bî gereka. Belê weka Semra, nika wazena ti behsê çi bikirî? Sinî dest bi xebatê, verî ku ma bîyem xebatê nebatan, ez no dereq de fekî fikir Nureddîn zî gena. Ez, yanî, ez zana Yado ser yew xebata zaf hîra kerd. Esas, yanî, ma pîya dest bi na xebat kerd. Yanî, ma pîya paralel rumnayn. Wexto ora ma pîya şî Çewlîg de rehmetî Burhanettin Bilgin zîyaret kerd. Burhanettin Bilgin de bi yew roportajo derg viraşt. No roportaj iz mi kitabê xwu yê Tanıkların Diliyle Şêx Seîd Hareketi de çap kerd. O wi bi, yanî yî mi berd uca. Ma pîya na xebat paralel rumitîyen. Yî Zazakî Vate de çî xwu, nuştê xwu çap kerd. Mi zî tirkî çand cayan de û cuwa pê kitab xwu de çap kerd. Na xebatê mezêl Yado Têlî ser o sinî yo xebatê bî? Wazena kilmkî nay, derheq nay de ma agahdar bikirê. Abo. Mezêl Yadîn Paşa Têlî Xanim ser, Têlî zatî mezêl ya ho dewê ma de. Uca ama merdimon ya ço pê nîzonên. Şin Çolîg id gêron, tornon ya vînon, torn ya uca bên. Yin ra von, von biyên mezêl ya uca xwu virazên. Daha vercî zanî merdimon tu ra zî vatib. Yin iz omê ginê dew, ez omnon uca bî, omê kê resê kê daye mi. Mi yin girot, ma pîya şî ser mezêl Têlî Xanim. Uca mi mot yin, yin zîyaretî ya ke şî. Ama tornon ya viraşt, merdimon mi, dewijon ma tê yardim ke, alîkarî kerd. Pîya mezêl Têlî Xanim viraşt. Esas xebate yi mezêl Yadîn Paşa ser gelêk, ser xebitîya, ca ke, gêra, şi hetan resa Hêdige. Lîhêt Licê Hêdige ser cê yi ca kerd. Gelêk ser gêra. Şi resa uca mezêl yi ca kerd. Uca xeber da merdimon yi, va mezêl Yadîn Paşa mi ca kerd o îtya, yin iz va ma wazenî hanî bihewel, ma mezêl yi bihewel, ma viraz. O ina dewlet pê hesîya, vacî se kerd, uca bombavaran kerd, uca ser û bin kerd, mezêl yi kerd vîn. Îna bi. Belê, spas. Belê, ez zana, tabî ay. Ma omê xebate Ahmed ser, ez. Belê. Ê nebatun ser. Ay nebatun ma dewam bik. Belê. 1990 de destpêyê xebatê nomekerdişê nebaton îşte, oca xebatê destpê kerd. 14 serr îşte verîyo. Semedê xebaton nomê nebatona ma pîya Ruha d, Çolîg id, Duhok id, Amedya d, Berzan id, Kuyî Garê ma pîya gêrê. O ez iz hetan mi desta bomên ez yîr bîyên alîkarî. Ez mi tê berdên, yanî cînî ma comêrdona remên, ço nişin ver comêrdon, ro bi ro. Ez şîyên ver cînîyon, mi yin dir hê verî mi qisê kerdên, îzahat dên. Cuwa pê Ehmed omên ver cînîyon, malumat girotên, îşte tira persên. Eg bi wisar Ehmed hîn kotên deşton, dewon, kuyon, Kurdistanî ser nomê nebatona gêrên hetan payîz. Ca bi ca gêrên. Payîz di ser kitabona, ser ansîklopedîyona, serî çiya, ene ansîklopedîyona ser gelek çiyona, îşte aynı tarama çi kerdên, pa gêrên, çita vînon, çita sekon, serrast kerdên. Ena xebate xwu çi kerdên? Wexto ke ca kerdên, unîversîte xocen, profesoron ê ke ine Dicle Üniversitesi berden ver yin iz, yin dir iz, hanî, pîya onîyên ci kî xeletî tede nîb, xeletî tede çinîb. Semedê aya. In tasnîfkerdiş iz gelêk zor ib. Hanî, Ena ser sipay ra zaf ro ra wiriştên û ser kompûter ra xebitîyên. Têna nomeyê aridayîş nî, vanî aridayîş ra nêxelisîyên. Ena xebat gelêk zor, derg yo xebatî. Tansîf kerdişî zî gelêk wext yi girotên. Ferhengê Ehmedî de hîrê heb îndeks estî. Îndeksa kurdî, latînî, tirkî. 20.000 ra zêdêr nome estî. Aridayîş yo gure bi, tasnîfkerdiş hîrê îndekson yona gure bi. Zaf zor bi. La feqet Ehmed heta gi nîyo, heta gi tira omên ser nîkotên, heta gi heq ra nîyomên vera nîdên. Azî ma xewitîya. Ser nomeyê nebaton he? Ser nomeyê nebaton, ena xebateyî têna ser nomeyê nebaton têna nîbî. Em vateyê vêrnon ser xebitîya, nomeyê dewon ser xebitîya, nomeyê awkon ser xebitîya, tarîxê kurdon û sobîna xebatî estî. Yanî bê vinertişî çinî. Û her tim çere veng nîvinertên û xewitîyên. Zobîna Ziwan.com, TEVKURD, Newepel, Gruba Kurmancî, Gruba Vate, sek qal ke vercîz, Kurd Yek, Bas Nûçe, sobîna cayon de xebat kerd, yan jî nuşteyî weşîyayî, yan program viraşt. Îna dewam kerd. Belê, spas. Yanî ez zana pero bîn ra, ez zana kek Ehmed, yanî sey yo xuert kovara Vate girotyen, Çewlîg de, Diyarbekir de, kîye kîye, biro biro gêren, kerdên vila. Yanî rayêk raşta yo enerjîya ku tê bî, yanî yo xuerto 50 serre de çinê bî. Ina zerr ra kerdên. Belê. Belê kek Nureddîn, nê ez, yanî tu no derheqan de zî tede qisey kerd, ti zanî na xebatê, yanî Yadîn, Yad Mehmud Ebas ser o, û xebatê nebatan û xebatanê bînan ser o tu wazên se vajî? Belê. Ya, tabî kek Ehmed ca ca meseleyan ser o xebitênî. Yanî tay meseleyê ki ser xebitê, yo wexto derg guretînî. Mesela nebaton ser xebitênî, a mesela 10 ser, 15 ser mesela dewam kerd. Feqet sewbîna zî xebatan kerd, xebat kerdî. Meseleyê nebatan ez wazena çî vacî, xebata ki zaf giron a. Yanî xo şima zanî ma grûbê Vatê, ma 10 ten yenî pêser, yo babet ser, yo qisim ser, yo termînolojî ser, ma pê rojan xebitînî. O, yanî, o bi têna pîyorê nebatên Kurdan, Kurdistan, florayê Kurdistan ser a têna xebitîya. Yanî ene mesela, yanî ferheng ûnîyayîş nîya. Yanî ti mintiqa mintiqa gêrên, o şîn aya vilik vînên, raşta uca esta, nû çin ya. Yanî gere ti bigêrî yanî. Yanî yo gere tu rê ey biyaro yanî. Ca de tespîtkerdiş zaf muhîm o. Yew embaz vano, vanî ma dewanê Sîrtî de, ma şinî dew, pê dolmuş ma şinî dew, ma dî yew merdim o koyan, koy ra yeno war. Vajî, tabî o embaz, ey embaz sinaşnî, vajî ame war, ma dî ki kek Ehmed yanî şu uca yew tarîf kerdo, vato tiya de yew vaş esto, yan yew nebat esta. Şu o nebat dîya, o qeyd kerda. Nika tiya de zaf çiko, yanî xebata zaf giran, ti zanî, yanî coka xebata yî, xebatê zaf ercayî wa, o yew keda zaf pîl dawa, o yew erco zaf giran ardo meydon. Kek Ehmed na xebatê xwu raşta yew taqdîro pîl heq keno yanî. A mesela, çünkü yanî pîyorê mintiqa gere bigêr o na mesela ne înan çi bikiro. A prosesê nuştişî xwura ferhengê nebatan yo pisporî lazim a. Yanî ti gere termînolojî botanîk bizanî ki beşkî înan çi bikirî, arê bidî. O yo zî ganî bizanî ferheng binusî yanî. Coka a xebata zaf ercayî wa, bi rastî, yanî şima zanî Artuklu, yanî mesela zaf alaqa mot, Unîversîteyê Artuklu alaqa mojna kek Ehmed, o kitab ey çap kerd. Heto bîn ra kek Ehmed gureyê bîn kerd. Mesela tarîx kurdan nizdî ser zaf xebitîya. Xususan tarîxê o mintiqeyê Çolîg de, na meseleyê Yadîn Paşa, sey meseleyê bînon. O zî tabî xebatê saha kenê. Şima zanê tarîx ma de tarîx xebat saha zaf nêno kerdiş. Yanî kêwin oral history, yanî tarîxo fekkî zaf mîyanê ma de nixebitîyeno. Feqet kek Ehmed o tarîxo fekkî ki yo çîyo ceryano newo, tarîx, îlmê tarîxî de yo ceryano newo yo. O şuxulna baş yanî ki dew dew gêra, ay, kal pîr de qisê deyîş. O zaf çî, mesela ki sey Mezel Têlî, sey Mezel Yadîn Paşa, pîyor ey ard, ey peyda kerdî. Coka, yanî ganî xebatê ey kî nê tarîx nizdî ser o ameyê nuştiş, înan zî ger top bikiro, yo qede her kes tira beşko îstîfade bikiro. Yanî ey kovaran de ma çap kerdî, xususan Vate zaf eleqa mot kek Ehmed Direh. Feqet sey ez vana qey sey yo kitab în bêrî yo het, bêrî yo ca û bêrî weşinayîş zaf baş beno. Belê, kek Nureddîn, zaf wext ma kêm mend. Tamam, ez wazena çî bîn vajî, yanî o biqednî. Kek Ehmed raşta yo xebatkar o, yanî ez a îfade sek mi yo mi nuşti, ê ser nuşti bi, xebatkar ma çinî. Ma axay zaf o yanî. O coka o her mesela de tek tu va yanî kovar vilakerdiş yo merdim yanî no merdim KDP de çîdir, merkez îdare de ca gureto yanî. O kovarê Vate kerdin çantê xwu, gêrênî kerdin vila yanî. Na mesela, yanî naza nefşenikî xwu ra wîna karan ana meydan yanî. Yo enerjî pê în nê merdiman yeno meydan. O bi rastî heto peynî umir xwu o çî, aya zer, aya o enerjî xwu vîn nîkerd, o dewam kerd. Ez ewro ma wexta kî awnênî xwu dima, kek Ehmed gelek yo çî yo, yo xebata giran verdawa yanî. Hem hetî nuştiş ra hem hetî vîran de zî, mesela vîrê însanan de zî gelek yo, ma vaj tesîr yi virazyo. Huma rehmê xwu ci warik, o ceyî cennet o ma vaj. Belê, zaf zaf spas yanî raşta kek Ehmed a însana ku mi nas kerdî, yanî înan ra tor tor nefsşenik, mutewazî, xebatkar yo însan bi. Yanî mi sego nas kerd, mi qet nidî bîye kirdkî yina yo ziwan qisey kerd. Û min Çolîg de zaf yanî bal mi ont, her ca de zaf dîqat mi ont. Yanî zaf zaf qîmet dayn însananê xwu, dewica dewic ib, qica qic ib, pîla pîl ib. Tay çîyo ki ey, yanî ra verîn kerdî ez vacî, eger kêm mend weka Semra bira temam kiro, ez texmîn ken ra verîn ey mare bi kirdkî zazakî birna, ey yo dawetîye sade bi zazakî da nuştiş. Ez eşkena vaj kek. Kerem ke, belê. Ahmet çend xususîyetî esas ez eşkena ez qayîla vajî de, ez ayî bîya ziwan. Mesela bê fikrîyayîş qisey nêkerdên. Eg cewabê pers ra emîn nîbîn, qet nîbî di deqe. Rê rê çend saet, çend roj, çend hefte, hata çend aşm cuwa pey cewabê xwu dên. Çîyo ku nîzonên qisey zî nîkerdên. Eg qisey bikir, çopê zonênik muheqeq yê sera, ey sera fikirîyayo yan zî lekolîn kerdo, ho qisey keno. Veng xeber nêdên. Dişmên xwu hol şinasnayne. Hemleyonê dişmên ver ra texmîn kerdên, ha se bena. Taqîb yî zaf nizdî ra bi, zaf hayîk bi. Her çî dîyên, hayê her çî bi. Çîgî wî tor verîn kerd, waştişnameyê verîn kurdî, yanî dilekçe, şarederîye pîl ra Diyarbekir ra kirdkî yo dilekçe da. O cewab ci nida. Belê, xeberê ma nay ra esta. Hêverî nîda, bacî cuwa pê hêna da. Ana oca ra pê hêna da. Neyse, cewab da. Dawetnameyo veyveya verîn da seranser kirdkî. Yi ay laj ma yin nişt. Belê, pêserok. Seranser kirdkî. Mareya verîn kirdkî ê laj ma da birnayîş. O berkoleyê babî û dadîyê xwu seranser kirdkî nuştibi. Belê. Bişîn ça kirdkî qisey kerdên. Çerê zatî ena şima ez pê zon. Belê. Wecî kirdkî qisey nîkerdên. Belê, mi waşt ez pers kirî, waka Semra. Ha? Mi waşt ez pers kirî, yanî çi wext ra kîye de şima kirdkî qisey kerdênî, qij kirdkî zanî, nizanî? Tim kirdkî qisey kerdên. Yanî ez Ehmed ma kirdkî ser nîkotên. Qij ma yê pîl zî weş weş kirdkî zonên. Ê qijon ma binê hanê çî kerdên, kîye de senîn bi yanî. Ma kîye de kirdkî qisey kerdên. Raşt a. Hetanî 1904 de, 94, 1994. O tirkî qedexe kerd. Va asla in kîye de şima tirkî kelîme nîvoyn. O qijon ma yê pîlon zonên zaten. Laj, kênê ma pîl zonên, ê qij ma di heb bî. Ayno binê tirkî eştên nabên, va şima zî nîşkên vaj. Va wexta ke şima tengasî de mend, va îngilîzî berzên nabên. Va pê îngilîzîya tamam bikerên. Va ez nîwazena. Va veng tirkî mi nîyor. O, îna. Belê, ez zaf zaf spas kena, ma zanî, yanî zaf hol yo babî bi heme qic dey wendiş, heme qican de, qican zî unîversîte zaf Hollanda wendo. Sinî yo babî, sinî yo mîyerde wazena di qalin no zedereq de vacê ma qednenê. Bravo, çiman ser. Wala pîyorê mektebon qijon ma nizdî ra alaqadar bîyên. Pîyorê qijon ma mektebon vîjnayon, sê Anadolu Lisesi, Fen Lisesi wend. Eg yo qij bikewtên sinav, cerabnayîş o qijon ra ver Ehmed puan yin musên. Hanî tira persên şima çend viraşt, çend se kerd, o gore puan yin vatên bun şima in puan gên. Az raşt vejîn, her tim iz raşt vejîn. Qijon ra ver îşte o qedî kerdên. Çend, yo esas yo kênê ma lîse de pa bursê Wezaretê Teberî ya Amerîkaya şî Amerîka de programa îdarekerdoxe amayox de wend. Yo ser Amerîka de mend. Di kênê ma unîversîte de şî Ewropa. Yo ser, her yo yo ser mend. Mekteb sê Boğaziçi, Bilkent burslu, ODTÜ, İTÜ de wend. Belê, wazena ma teferatun mekir, çunkî wext ma bi kêm mend. Ma wextê 2 saet bîyer se dubare nibend. Belê, wazena qala xo ya peyîn vac, ma biqedin. We wazena qala xo ya peyîn vac, ma biqedin, meqsed ku ma 2 saetun ra bîye ver. Esas, ez wazena yo qala xo peyîn ra ver, yo çîk vajî. Belê. En, Ahmet terkwelatî ra hes nêkerdên. Zatî wiz terkwelat nêbi, tira xeber şî, aw mi ver jî vatib, şima pê zon. O qîmetê terkwelat nîbîyayîş yi het zaf muhîm bi. Wedat Aydın, Muhsin Melik û Hişar Ağoğlu rê ena semed ra zaf qîmet dên ci. Dewlet yin ir zatî tira xeber şirawitib, vat terkwelat bên, yin terk nîke. Zonenî peyîna yin se bena, honc nîşî. Seba ge yin zonên dişmen yin kişên, honc nîşî. O wexta ge bad yin, wexta ge şî rehmet, her tim şên mezel yin, zîyaretî yin ser. Ez xwu zona, ez wext ma Ruha de ma şî ser Muhsin Melik hêk ma pîya şî. Çoz çinî, wu xwu bireysel, yanî tek şîyên wezîfe xwu ardên ca. Etîya di wexto enê Wedat Aydın wu xwu tim şîyên, wexto wi têna zî dên ra şîyên. Hanî yo ço ver yi çinî, vaj iz muhîm nêbîr. Ay Hîşar Hêf ez pê, ez û wi pa laja ma hêf şî, û wi xwu rê rê şîyên. Yanî o qede qîmet dên ci. Yi qîmet dên merdon, gonon pîya. Wext ma şîyên Çilkonîz, şehîdon o jê hemin ra gêrên, şîyên mezel yin tek tek zîyaret kerdên, cuwa pê mezel dadî babîya xwu zîyaret kerdên ser sibê ro ra, hema omên kîye. Belê. Ez eşkena vaj qala min a peyîn. Belê. No, ço nêeşkeno heyat yi yo programa xulase biker. Program qîm nîken. Belê, ez mazan. Bîters ib. Belê, zaf zaf spas kena. Raşta, yanî bi yo merdim sey Ehmed Dirêyî merdim nişken yo program de biyaro ziwan, yo program de îfade bikiro, bido sinasnayîş. La wext ma ehend o, çi heyf ma ena, ma reyna zî eşkenî program ser o virazî. Ez qusur mewnîyenî, wext ma bi kêm, o rid ra ez nişkena zaf, yanî qal bidî şima. Ez şima pîyerin ri zaf zaf spas kena. Qalê xo ya peyîn ra her kes yo cumle vacêne, ma qedinenê, kek Refîk. Mileta Kurd yo merdimê xo zaf erjaye vinî kerd. Ma Ehmedî vînî nêkenê, vîrî nêkenê, çunkî xebata ci orte da. Yo ferheng ma rê verda, eyro ra pey hemû çik Kurdî estî tede şenî îstîfade bikî. Gerek ma merdimanê xo nê erjaye rê wayîrî vecî û Ehmed, Ehmedê ma hemîn o û Homay rehma xo bide ko, ez ano vaj. Spas. Kek Selîm? Ya ceyê gul û gulîstan bû. Yanî kek Ehmed Roma mîyon ra şi, binê mergo bîyewext bi. Hama tam wextê vo bi berhemon bide û hîna feydeyî bibû. Yo programe de nîn îfade kerdiş, ama ehde wefa no şekl iz dahî, eger ma merdimo xo beşkê biyarî zon, ew iz ma rê yo wezîfe o. Ma sera sey yo ehlî wefa û ceyî cennet de bo, gulî gulîstan bo. Spas kena kek Nuredîn. Belê, ez seba program to rê spas kena. Raşta zî eger yew milet xwu eşkena, eger wazena xwu beşko dewam bikiro, o merdimun xwu gayê bisinaşno, merdimun xwu tarîxî, kam amo vîyerto, kam se kerdo, ganî hemin bizano, tespît bikiro û bido neslo ameyox kî ey beşkê xwu dewam bikerî. Kek Ehmed, Huma cey cennet bo, Huma rehmê xwu pê bikir. Belê, temaşekerdoyê ercayî, ma amê yewna peynî yewna yew bernameyê xwu. Ez hevalanê teknîke, ez qal dana to, ez hevalê teknîkê Çarpel Medya rê zaf zaf spas kena. Embazanê ku temaşekerdoxê ma temaşe kerdî, şima hemîyan rê spas kena. Embazanê ke komentar nuştî, ma rê, înan rê spas kena. Bi çi, bi hevalên, çend hevalan înformasyon da ma, înan rê jî bi taybetî silam kena, Orhan Kaya, Îrfan Kaya û embazanê bînan rê. Û ez bimanî weşîye de heta bernameyo bîn, weka Semra qala peynê to ya, kerem ke. Ez şima hemin ir cîya cîya spas kena. Şima in bername de Ehmed ard ziwan, hemin ir cîya cîya spas kena. Şima weş û war bî, bimonên weşî de, bimonên xêr. Çiman ser o. Belê, bimanên weşîye de heta bernameyo bîn.